Madzulo abwino. Tsopano tikupatsirani nkhani mwa tsatanetsatane ndipo muli ndi ine Elita Soko. Koma poyamba, nayi mitu yake. Bungwe la Malawi Electoral Commission, MEC, lalengeza zotsatira zotsimikizika za chisankho chachibwereza. Komiti ya ku Nyumba ya Malamulo yoona zakasankhidwe ka adindo a boma yati vuto la chitetezo lakhudza kwambiri kagwiridwe ka ntchito za ndende. Ndipo mu nkhani zina, kampani ya United States Cannabis Association yati alimi azitha kupeza ndalama zapafupifupi 180 million kwacha pa hekitala ndi ulimi wa chamba cha mankhwala. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhale limodzi. Mu nkhani yathu yoyamba madzulo ano, bungwe la Malawi Electoral Commission, MEC, lati ndi zokhumudwitsa kuti mabungwe omwe si aboma sanatenge nawo gawo lalikulu pa chisankho chachibwereza chimene chachitika Lachiwiri ku Nkhotakota, Dedza, Mzimba ndi Balaka. Wapampando wa bungwe la MEC, Justice Chifundo Kachale, wanena izi pamene amalengeza zotsatira zotsimikizika za chisankhochi. A Kachale anakumbutsa mabungwewa kuti ndi udindo wawo kuonetsetsa kuti anthu akutsata bwino chisankho chilichonse. Mchisankhochi, a Wachepa Phiri a chipani cha Alliance for Democracy, AFORD, apambana mdera la kumvuma kwa boma la Mzimba, pomwe a Overstone Kondowe a Malawi Congress Party, MCP, ndiwo apambana pa chisankho cha kumpoto chakumvuma kwa boma la Nkhotakota. Kudera lapakati chakumvuma kwa boma la Dedza, a Joshua Malango a chipani cha MCP apambana, ndipo kudera la Chimwalire ku Balaka, a Osman Mapira a Democratic Progressive Party, DPP, apambana ngati khansala. Tikufuna tafunire mafuno abwino iwo amene apambana mu masankho amenewa. Tikuwapempha kuti apite akakwaniritse zomwe amalonjeza pa nthawi ya kampeni, komanso pamene akukondwera, akondwere mosamala. Kwa amene sizinayende, tingonena kuti adzayesenso nthawi ina. Komiti ya Public Appointments ya ku Nyumba ya Malamulo yati vuto la chitetezo ku ndende za dziko lino lakhudza kwambiri kagwiridwe ntchito za ndendezi. Wapampando wa komitiyi, a Joyce Chitsulo, wayankhula izi pamene mkulu wa ndende, a Grace Wandika Phiri, amakaonekera ku komitiyi kukayankhapo za mchitidwe wokuba kudzera pa foni umene umachitika ku ndende. Wezi Gausi ali ndi zambiri. A Chitsulo ati komiti yawo inaona kunena kuti vuto ndilochuluka, makamaka pa nkhani ya chitetezo, pamene ndende zambiri zikusowa zipangizo zoyenerera kuti zizitha kupanga chipikisheni anthu olowa ndi kutuluka ku ndendezo. Iwo ati pakufunika ndalama zambiri zopita ku nthambi ya ndende ndi cholinga chokuti akwanitse kugula zipangizo zoti zizitha kupanga chipikisheni. Nenso zikungotipangisa kuti tione kuti pali vuto pena pake ndi nkhani mwina ya zipangizo zimene amadziwira kuti munthu kulowa ndi cholakwika kapena sikulowa ndi cholakwika mu ndende, zimeneno pakali pano zikuoneka kuti ndi zovutirapo. Mkulu wa bungwe la Center for Human Rights Education, Advice and Assistance, CHREAA, Victor Muhango, wati ndende mdziko muno zili ndi mavuto ochuluka amene boma likuyenera kuwunikapo. Ngati mungathe kubwerera mbuyo, muona malipoti ambiri amene analembedwa ndi Prison Inspectorate komanso Malawi Human Rights Commission kumbuyo konseko, akhala kuyankha kuti ndende zathuzi zilibe chitetezo chokwanira, komanso ndendezi zinamangidwa kalekale. Mkulu wa ndende mdziko muno, Grace Phiri, anakana kuyankhula ndi atolankhani atamaliza mkumano wawo. Imodzi mwa kampani zomwe zizigula chamba chopangira mankhwala komanso zinthu zina, ya United States Cannabis Association, yati alimi azitha kupeza ndalama zapafupifupi 180 million kwacha pa hekitala, pomwe alowetsa ndalama zapakati pa 25 million kwacha kapena 30 million kwacha. Kampaniyi yati izi zikutengera ndi mmene maiko ena akupindulira ndi mbewuyi m'maiko mwawo. Feston Malekezo wadza ndi ripoti. Mkulu na zintchito ku kampani yogula chamba ya United States kulu kubungweli, mbewu ya chamba yoti ingakwane pa hekta imodzi ndi ndalama pafupifupi 8.8 million kwacha, ndipo mmakhala njere zapafupifupi 20,000. Chomwe chilipo nchoti tikutenga mafigara aku maiko ena. Ngati ku Ghana, pa ekara limodzi, pa hekta imodzi, akupeza 187 miliyoni kwacha pa hekta imodzi. Ku Malawi ngati ndikutali apa, ndiye kuti ifeso nafeso tiyena kukhala pomwepo kapena musi kapena pamwamba pang'ono. Pakadali pano alimi ena ayamba kukhala ndi mantha. Kamba kuti kudzala chambachi kumafunika zambiri, monga kukhala ndi chiphaso cholimira, kukhala ndi nyumba yapadera yolimira chambachi, madzi komanso chitetezo chokhwima kuti anthu asamalowe m'minda ya chambayi. Mmodzi wa alimiwa ndi Apo Chongwe, omwe ndi wapampando wa bungwe la alimi la United Organic Producers Cooperative ku Mzimba, amene ati kufikira pakadali pano sanadziwe mitengo yokhazikika yamene azagulisira mbewu yawo. Mbewu iyi ikuoneka kuti ili ndi zambiri zofuna, makamaka kumalamulo. Tingokhulupirira kuti tikakwanitsa zimene akufuna, kuti zonse zili mchimake, nkhawa zathu ziyankhidwa. Koma makamaka nkhawa imene inalipo inali alimi amafuna kudziwa kuti kodi tikamagulana tizigulana pa mtengo wanji? Dziko la Malawi linavomereza kuti liyambe kulima chamba chopangira mankhwala komanso zinthu zina mu Julayi mchaka cha 2020. Bungwe la Tama Farmers Trust latsindika zakufunika kwakuti dziko la Malawi lithetseretu mchitidwe wogwiritsa ntchito ana pa nkhani zosiyanasiyana. Mtsogoleri wa Tama Farmers Trust, Abel Kalimabanda, wanena izi ku Lilongwe pa mkumano wa alimi a fodya wokambirana zakuyipa kogwiritsa ntchito ana. Malingana ndi Abanda, ngakhale alimi a Tama Farmers Trust adasiya kugwiritsa ntchito ana, ndikofunika kuti Amalawi onse alekeretu khalidweli. Abanda akufotokoza. Ngati tingagwiritse ntchito ana m'minda ya fodya, kuli zovuta zingapo zimene tingakumane nazo. Zina zimene tingakumane nazo ngati alimi nkokuti ana ndi ana, ana ntchito ya fodya sanayidziwe. Ana atiwonongera ntchitoyo chifukwa ndi ana, sanaphunzitsidwe kagwiridwe ntchito ka fodya. Fodya limagula ndima, amatigula ndi magrade, so ntchito yogwira mwana nditi ayipanga fodyayo kuti akhale grade losakhala ndi mtengo waukulu. Vuto nambala 2 ndilakuti timupha mwanayo chifukwa concentration, chifukwa chidwi chake chichoka ku maphunziro, chikhala ku ntchito imene tikumutumayo. So tero ndikuti tapha tsogolo la ana athu. Vuto nambala 3 ndilakuti ngati anawo titati tiwatuma ntchito ngati ya fodya, tikumananso ndi masowa aja tinakumana nawo mzaka 2 zapitazo, kuti fodya wathu samaloledwa kudutsa zipata za maiko ena dziko lapansi chifukwa choti poganiza kuti fodya timagwiritsa ntchito ana. So ndi uthenga woti uyenera kupita ndithu ku dziko lonse lapansi kuti kuno ku Malawi tinasiya kugwiritsa ntchito ana. So tikuwapempha amene mpaka pano maganizo awo akadali ogwiritsa ntchito ana kuti asiyiretu, kuti tikhale ndi nzika zophunzira. Bwalo lalikulu la milandu la apilo layimitsa kaye mpaka tsiku lina mtsogolo muno mlandu wa a Ralph Kasambara, a MacDonald Kumwembe ndi a Pika Manondo wofuna kupha a Paul Mphwiyo. Amanondo ndi Akumwembe adawapeza olakwa pa mlandu wofuna kupha Amphwiyo, pamene a Kasambara adawapeza olakwa pa mlandu wochita upo wofuna kupha. Jameson Jauluka ali ndi ripoti ili. Kalata imene Times yaona ikuti mlanduwu wayamba kuyimitsa kaye mpaka mtsogolo muno. Registrar wa kumabwalo a milandu a Gladys Gondwe sanayankhulepo pa zifukwa zimene mlanduwu awuyimitsira, koma amene akuyimira Amanondo ndi Akumwembe pa mlanduwu, a Michael Goba Chipeta, wati iwo adawuzidwa ndi nthambi ya mabwalo a milanduyi kuti milandu yonse imene idalipo pakati pa mwezi wa Okutoba ndi Disemba ayimika kaye. Ajaji Michael Tembo adapeza atatuwa olakwa, ndipo Akasambala adawagamula kuti akhale ku ndende zaka 13, pamene Amanondo ndi Akumwembe adawalamula kukakhala ku ndende zaka 15. Kuomberedwa kwa Amphwiyo mchaka cha 2013 ndi kumene kudautsa malipoti akusakazika kwa ndalama za boma kumene kunapatsidwa dzina lakuti Cashgate, kulikulu la boma la dziko lino ku Lilongwe. Wachiwiri kwa nduna ya za ntchito, a Vera Kamtukule, wati nthawi yakwana tsopano yoti mayiko ayikepo chidwi pa ntchito zamanja. Akamtukule amayankhula izi potsekulira msonkhano wa mayiko akumwera kwa Africa omwe akukambirana za momwe angapititsire patsogolo ntchito zamanja. Rebecca Chimjeka walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Wezi Gausi. Malingana ndi wachiwiri kwa nduna, boma ndilokonzeka kuthana ndi mavuto komanso kulimbikitsa ntchito za TEVETA mdziko muno. Kodi tikapanga, tikamba bwanji nkhani za chitukuko, nkhani za mu TVET sector opanda azimayi? Ndiye mukaona ife ngati dziko la Malawi tili ndi masomphenya athu atikunena kuti Malawi 2063. Mukayang'anisisa kwambiri Malawi 2063, amene azakhale kuti akuyigwira Malawi 2063 ndi anthu amene ali ndi maluso amanjawa. Ndiye tikuona kuti mukaonesesa kwambiri, mukaona azimayi akakhala kuti akugwira nawo ntchito zimene traditionally amagwira ndi azibambo, azimayi amachita bwino kwambiri, kotero kuti ife ngati boma tikuyeneka titengepo mbali yomapanga zisankho zochita mwadaladala kufuna kuti tilimbikitse atsikana kuti alowe nawo mu TVET sector. Ndipo oyimira bungwe la SADC mdziko muno, Robin Raja, Ananena kuti kafukufuku akuonetsa kuti maiko ambiri amuno mu Africa akadatsalirabe pa nkhani zotukula maluso a TEVETA. Pa mkumanowu anthu akhala akukambirana zosiyanasiyana mene angathandizire komanso kupititsa patsogolo nkhani za TEVET m'mayiko osiyanasiyana. Boma la Britain, kudzera mwa wachiwiri kwa kazembe wake woyimira dziko la Malawi a David Pert, Lachitatu lapereka galimoto ku nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno ya Immigration and Citizenship Services. Mwambowu unachitikira ku likulu la nthambiyi ku Blantyre. Thomas Kachere ali ndi zambiri. Wachiwiri kwa kazembe wa dziko la Britain kuno ku Malawi a David Pert ati aganiza zothandiza nthambiyi pofuna kuti izigwira bwino ntchito zake. Director General wa nthambi ya Immigration a Hannings Mlotha ayamikira boma la Britain kamba ka thandizoli, ponena kuti liwathandiza kwambiri kulimbana ndi mchitidwe wa anthu omwe akulowa mdziko muno opanda zilolezo. A Mlotha alonjezanso kuti agwiritsa bwino ntchito galimotoyi. Galimoto ya Land Rover Defender imene atipasa, imene ikuonekeratu kuti ndi yamphamvu kwambiri komanso ilinso ndi matayala anyuwani, imene ithandiza kwambiri ifeyo makamaka ku chigawo cha ku Eastern Region ku Mangochiko, kuti ithandize mntchito yathu yoyendera madera amaboda amene mwina sitingathe kufikira mwina munthu kapena kuyenda pansi. Koma chifukwa cha galimoto imeneyi, ndikuti malo ambiri imene tikuganiza kuti anthu amene amangolowa mdziko muno mopanda chilolezo amadusamo, ndikuti tikhoza kufikiramo ndikuwapeza anthuwa, mwina ndikugwira ntchito yathu ngati immigration. Popanga zimenezo ndikuti tikuteteza dziko lathu la Malawi. Galimoto imene itapasidwa, chimene ndingapemphe maofisa anzanga ndichoti kuthokoza kwakukulu kumene tingapereke ku boma la Britain ndi mmene ifeyo tingayisamalire galimoto imeneyi kuti igwire ntchito yake yoyenera. Tiyigwiritse ntchito pa za ntchito zokhazokha, komanso tiyisamale pomayipanga service pa nthawi yake ikakwana, kuti ikhale nthawi yayitali. Potero ndiye kuti galimoto imeneyi itithandiza. Thandizoli likubwera pamene nthambi zosiyanasiyana za boma zikukumana ndi mavuto kamba kakusowekera kwa zipangizo zokwanira zomwe zimabwera kamba ka thandizo lochepa. Banja la Mtsogolo lati ndilokonzeka kupitiriza kuthandiza boma pa ntchito yolimbana ndi matenda opatsirana ndi mimba za achichepere pa nyengo yomwe dziko lino likulimbana ndi mliri wa COVID-19. Pamwambo wokhazikitsa kachikena kondomu ya manyuchi umene unachitikira ku Lilongwe Lachitatu, mkulu wa zamalonda ku bungweli a Michael Kwenda anati mliri wa COVID-19 waonjezera mavuto omwe alipo kale pa nkhani ya ubereki. Akwenda amayankhula ndi mtolankhani wathu MacDonald Tom. Mliri wa COVID-19 wabweresa chipsinjo kuchokera patali. Even zinthu za basic zimapeza kuti palibepo, including makondomu omweyo kuti abwere ku Malawi kuno zimapezeka kuti zikubwera mochedwa. Mongophatikizirapo apo, I think iso ndi kusowa kwa zinthuko and also kusowa kwa the economic situation, where achinyamata amasowa even makobidi oti agulire zinthu and what not. So we thought it wise that tikhale ndi condom yokuti it's affordable and then ana aliyense atha kuipeza pena paliponse at any given time. Akwenda anaonjezapo kuti makondomu omwe iwo akhazikitsawa athandiza pa ntchito yolimbana ndi matenda opatsirana komanso mimba zosakonzekera. Imodzi mwa kampani zopanga mbewu mdziko muno ya Demeter Seed yapempha alimi kuti azigwiritsa ntchito mbewu zimene zili zovomerezeka kuti apeze zokolola zochuluka. Kampaniyi ikuzindikiritsa anthu za ndondomeko imene yakhazikitsidwa yoyika makhadi m'mapaketi ya mbewu pofuna kuthana ndi mbewu zimene zili zosavomerezedwa. Ndi zambiri mulipoti ili. Mkulu woona zamalonda ku Demeter Seed a Benson Banda anati nkofunikira kuti alimi aziwitsidwe za njira zamakono pomwe akugula zipangizo za ulimi za chaka chino komanso za chaka chamawa. A Banda ananena izi ku Mzuzu komwe amazindikiritsa alimi za njira zatsopanozi. Iwo anaonjezera kuti alimi ambiri akulima mbewu za mtundu wa nyemba zomwe zambiri zikupangidwa mosasata ndondomeko, ngakhale kuti ziyamba kuyenda malonda pamsika. Technology ikamabwera kumene mdziko, pamafunika ndithu awareness kuti anthu azindikire. Paketi ineyi yonse ya Demeter Agriculture pali scratch card. Mlimi akagula paketi imeneyi, akande pa scratch card pamene paja apeza serial number. Siyo namba imene ayitumize ku namba ya 3015, ndi namba ya ulere. Alandira uthenga osonyeza kuona kuti kodi mbewu imene ndi ya mtundu wanji, ndi kampani yanji, komanso anzathu unduna wa ulimi anayitsimikiza nthawi yanji. Ndi akalandira uthenga ngati umenewowo, azindikire kuona kuti mbewuyo ndi yeniyeni. Maripoti aonetsa kuti pa mbewu 100 zilizonse, 10 mpaka 30 zimakhala zopangidwa mosatsata ndondomeko, zomwe zimabwezeretsa mbuyo ulimi mdziko lino. Unduna wa zaulimi unakhazikitsa njira yatsopano pamodzi ndi makampani opanga komanso kugulitsa mbewu yoyika makadi m'mapaketi a mbewu ngati chizindikiro kuti mbewuyo ndi yovomerezeka. Nduna ya zaulimi a Robin Lowe anati izi ziyamba posachedwapa. Nkhani zathu madzulo ano ndi zomwezi, koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Bungwe la Malawi Electoral Commission, MEC, lalengeza zotsatira zotsimikizika za chisankho chachibwereza. Komiti ya ku Nyumba ya Malamulo yoona zakasankhidwe ka adindo a boma yati vuto la chitetezo lakhudza kwambiri kagwiridwe ka ntchito za ndende. Ndipo mu nkhani zina, kampani ya United States Cannabis Association yati alimi azitha kupeza ndalama pafupifupi 180 million kwacha pa hekitala ndi ulimi wa chamba cha mankhwala. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina a internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi pochita subscribe ku 1895, komanso pa Twitter @Times360Malawi. Chonde sambani m'manja pafupipafupi, khalani motalikana ndi anzanu, valani mamaski nthawi zonse, komanso kabayitseni katemera kuti muziteteze ku COVID-19. Munali ndi ine Elita Soko. Madzulo opambana.